Kusungkun lebe kam sekalak-sekalak, menurutndu, adi orang tuanta enggo mate, tuhu-tuhu nge la lit? Ntah lit denga, tapi la idah. Tuhu-tuhu nge ia enggo lawes, ntah je denga, menurutndu? Engkai maka tradisi kalak Karo, aku la kueteh kuta enda, tapi piga-piga ingan begitu. Tradisi kalak Karo, adi lawes erjabu atena, ku ja ia? Ziarah. Ntah tes ndarami dahin, ziarah ia. Lawes erlajang ku kuta si ndauh pe, ziarah ka ia lebe. Dat perbeben permasalahan i bas keluarga, ziarah. Bahagia ia, sukacita datna, ziarah kam. Pernah nge kam bage? Seh kam bas kuburen e, uga nge nindu penasi? La pada bas kuburen nari, lalah natap foto kekelengenta si enggo lawes ndai, cerita-cerita kam kita ras ia bas fotona. Jadi, penungkunenna, tuhu kin kekelengenta si enggo mate ndai, enggo tuhu-tuhu la lit? Kuakap ntah labo aku ngenca bage, sebab secara ilmu kejiwaan, semua akan meninggalkan bekas seumur hidup. Bekas nge si lit e, bekas e si lit, ia lanai lit, bekas nge lit denga. Kisah mereka akan selalu ada dan tak pernah mati. Lit judul lagu kap bage, Selalu Ada di Nadimu nina. Bas nadinta e kekelengenta ndai, bas nadinta. E maka bagi si ikataken Hosea 11 ayat 1 seh 4 nai nina Tuhan. Hosea 11 ayat 1 seh 4. Tupung Israel danak-danak denga, ngena kal ateku ia. E maka kudilu ia i Mesir nari, bali ras anakku si dilaki. Tapi reh katepna ia kulebohi, reh dauhna ia nilah i bas aku nari. Bangsangku nembah man Baal selaku dibatana, itutungna kumenen man berhala-berhala. Situhuna si ngajari Israel erdalan, e me aku. Dingen aku ka nge si ngagip-ngagip bangsangku, tapi la kepeken iakuina maka aku nge si ngarak-ngarak ia. Salu lias ate dingen kekelengen ia kutegu-tegu. Kuangkit, jenari kupedeher ia ku pipingku. Tungko aku jenari kusulangi ia, nina. Keleng kal ate Tuhan ni manusia, tapi mama manusia la atena keleng Tuhan. La atena keleng Tuhan. Tuhan e lalap kal ingetna manusia, manusia e lupaken ia. Kita bage ka, tupung je denga kekelengenta ndai la inget. Tapi tupung e lanai lit, e maka enggo terdalan-dalan kusuri. Bapa kal kin akapna ia nandangi bangsa Israel e, anakna kal kin Israel e, kita genduari enda man anakna. Keleng kal atena kita, tapi mon kita la mulih ku rumah Tuhan. Mon sidarami inganta cinup si deban, la kita mulih kempak Tuhan. La ateta tedeh ia, tapi ia tedeh atena lalap kita. E maka, pas me bagi si nikelini kita ndai, bage ia lawes, tetap nge ia i bas ingetenta. Si inget denga perciremna, pertawana, perdalanna, carana ngerana, pedah-pedahna, cerita-cerita lucu si ibana, inget denga kerina. Kisah perjuangan marenda tupung ia si muda-muda denga, tapi anak perana orang tuanta ndai. Si inget denga kerina, e maka sanga berat perbeben e, ngora ka ateta ngerana-ngerana si. Apai ka sedekah enda, ia nge si melalana mere masuken. Ia si melalana mere penampat, ia ka nge si melalana mere nasihat man banta. Pak, sakit kempundu, reh kami, nangis. Enda sakit kempundu, Pak, operasi kempundu, ya, ateta ngerana, ia nini. Sedekah enda ia si mpegegehi kita, si ngajari kita, si pepalem pusuhta si getem ibahan kalak. Apulina kita, sieteh nge la mungkin jabapna kuburen ah, ieteh nge. Bagenda akapndu, Pak, bagenda akapndu, Pak. Ce nina lo lit e. Ce baban mo la lit e. Sieteh nge lo lit e. Tapi kejiwaanta je, psikologinta je, kejiwaanta je tertambari, tempa enggo ngerana ras. Tedeh ateta ia. Tah kam pe bage kang, adi aku ku kuburen orang tuanta, ndoh-ndoh nari mis kang aku erbelas e, ku kuburen covid misalnya. Enggo idah je kuburen biring ndai. "Biring, kami datang," ning. Sedak nge. sebab si kuinget e, tupung alu plastik kerina peti masuk kulkas dauh kerina ka, eng si teringet e. Lawes ka kami ku rumah Kamanjahe, pulang kami datang, ningku kam. Seh ka tiga ninggal pe bage ka. Enggo tala ninggal bampa, kami datang komandan, ningku ka. Kueteh la ia je, tapi selalu ada di nadiku. Je ia lalap. Piga-piga waktu enda, lit kap film animasi kartun Jumbo judulna. Labo ateku pagi kita ku bioskop lang. Saja, lenga kutonton e, kira lenga. Tapi enda nina kisah kerna Don, ola tambahindu arah pe. Don, ia sekalak anak kitik denga SD, tapi enggo melumang. Ope mate nande bapana itadingken orang tuana buku dongeng, tapi i bas lembar terakhir isisipken orang tuana sada lagu si judulna Selalu Ada di Nadimu. Lagu enda bagi jadi sada pesan terakhir orang tua Don. Pesan si la terpesehna alu kata-kata, ntah pe jadi nasihat langsung man bana sebab enggo metehna ia la lit, ititipkenna me alu nada. Enda lagu ciptaan Lale Manino. Adi kurenungken enda lagu enda situhuna cerita antara orang tua, keleng ate orang tua man anakna, pedah-pedah orang tua man anakna. Tapi pe masuk ka nge enda ku bahanta wari si sendah enda, Misericordias Domini. Keleng ate Tuhan. Kasih sayang Tuhan, e masuk ka nge genduari je. Ende-enden enda dem alu kekelengen, kekhawatiren ras pengajaren ras harapen si mbages. Minggu enda me isingetken maka Tuhan labo rusur hadir i bas bentuk si teridah. Tuhan labo rusur hadir i bas bentuk si teridah, tapi lit nge Ia, tuhu Ia lit, maler tetap keleng ateNa. Bagenda teks laguna. Kala nanti badai kan datang, angin akan buat kau goyah. Kupenggal-penggal lirikna deh. Enda lagu enda tidak menjanjikan hidup yang mulus. Sama seperti Tuhan yang tidak pernah berkata, "Hidup akan selalu mudah, anakku." Tapi ada rasa sayang dalam kejujuran itu. Karena kasih sejati bukan yang memanjakan, tapi mempersiapkan. Maafkan, hidup memang ingin kau lebih kuat. Tempa bagenda nina Tuhan, "Maaf kalau semua ini terasa berat, anakku. Tapi kueteh ngasup nge kam. Lit keleng ateku i balik kerina tantangen geluhndu, nak." Bage tempa kata-kata enda. Andaikan saat itu datang, kami tak ada menemani. Aku ingin kamu mendengar nyanyianku di sini. Enda lirikna. Maun sisada kin siakap kita mentasi geluhta enda. Sisada siakap kita mentasi perbeben e. Tuhan enda auh kal siakap. Tapi lirik enda ngatakenca, aminna gia la idahndu aku, begiken man njar-anjar. Gejapken tupung sisada akapndu bandu, aku tetap i je ras kam, sebab aku tidak pernah benar-benar pergi meninggalkanmu. Sedikit demi sedikit engkau akan berteman pahit. Luapkanlah saja bila harus menangis. Lagu enda mere ruang gelah kita jujur. La pedah aku maka kita rusur megegeh adi memang kin paksana lang. Lo dalih adi arus ngandung kin ngandungkenlah, dilaki gia kampa. Tuhan pe la pernah suruhna kita gelah pura-pura megegeh. Justru keleng atena e jadi ingan man banta guna tangis. Anakku, ingatlah semua, lelah tak akan tersedia. Usah kau takut pada keras dunia. Kekelengen ni Tuhan, kerina usahanta, sekecil apapun labo e sia-sia. Ula mbiar dunia enda banci mehaitu kal, tapi labo kam sisada. Akhirnya takkan ada akhir. Doaku agar kau selalu arungi hidup berbalut senyuman di hati. Pendungina pagi anakku nina Dibata, labo kehancuren tapi kegeluhen. Bera i tengah-tengah perbeben geluhndu banci denga min kam cirem anakku. Doaku agar kau selalu ingat bahagia, meski kadang hidup tak baik-baik saja. Nyanyian ini bukan sekedar nada, aku ingin kau mendengarnya dengan hatimu, bukan telinga. Kemalemen ate e kekelengen ni Tuhan, labo reh perbahan sempurnana kegeluhenta enda. Labo i bas khotbah si gedang. Tapi kemalemen ate i bas keheningen. Keintiman, kedekatan kita begiken alu pusuhna. Ingatlah, ini bukan sekedar kata. Maksudnya kelak akan menjadi makna ungkapan cintaku dari hati. Enda lirikna, kekelengen ni Tuhan. Minggu Misericordias Domini. Misericordias e kasih sayang. Domini e Tuhan. Alu bage kasih sayang Tuhan. Minggu enda ningetken kita maka keleng ate Tuhan e nyata. La pernah lawes arah kita, la pernah nalingken kita. Bagi kelawesen orang tuanta, bagi kelawesen si nikelengi kita, tetap bas nadingna. Piga minggu denga Yesus arihken mate, jenari keke ia bas si mate nari, sirayaken e. Ras kita denga nge ia genduari. Ia i jenda denga ras kita. Gejapken min pagi pusuhndu ja Tuhan e genduari ringan ndeharndu e. Ja dage Tuhan e? Coba gejap-gejapken lit je Tuhan e. Sebelahndu e, kemuhenndu e, kawesndu e. Lebe-lebe, ja kin akapndu Tuhan e? Penanam-nanam ia bikin sisa ada akapndu man si wari-wari. Penanam-nanam ia je. Adi arus kin tangis, tangislah. Tapi penanam-nanam i je nge Tuhan. Amin la gejapkenndu ia. Bagi judul lagu enda ndai. Reh nina Tuhan, "Aku selalu ada di nadimu." Paulus, seh kita ku bas bahanta, enda ndai lagu kak ndai enda bikin. Seh enda bahanta, Paulus enda sangana i bas perbeben, sada kal ngenca ibekenna. Dek-dek min duri bas dagingku enda Tuhan nina. Dek-dek min. Tapi lang nina Tuhan, lang. Duri nina Paulus i jenda e me kiniseran si lit i bas daging kulana, pengenehenenna pe bermasalah, kesehatanna pe terganggu, labo e ngenca, ia pe icurigai ka, igombang-gombangi ka nina i bas ayat 10. Ia pe i bas kepiceten, isiksa kalak, i bas kesusahen, gegehna pe enggo kurang. Reh nina, "Mesui kal Tuhan, dek-dek min," nina. Adi idekdek Tuhan min duri e, ntah banci nge reh pedasna, aku mbarken kata Dibata, ate Paulus. Ma guna Tuhan ka nge? Tapi reh nina Tuhan, "Lang, lang," nina. Kurang kiniteken nge Paulus e. Kurang deher nge ras Tuhan e. Lang. Labo erkiteken kurang sitik totona. Labo erkiteken kurang megegeh ia ertoto, lang. Ikataken nanda i jenda, seh telu kali pindoken Paulus, "Dek-dek duri e," nina. Tapi jawabenna, "Cukup kap lias ateku i bas gegehndu si kurang e." Lanai nge ndai terganggu pengenehenna. Lanai nge ndai lit si ngayak-ngayak Paulus e ndeharndu. Ntah enggo reh mbarna nge berita kerna Kristus e. Reh pedasna mbar, tapi e lang nina Tuhan to. Justru nina cukup kap lias ateku i bas gegehndu si kurang e. Lit kita jenda ntah ertoto ku jah ku je, ertoto ku jah ku je. Lit KKR, penyembuhan terjadi di atas muka bumi nina. Erbondong-bondong kita gia ku jo, gelah kai, gelah sehat, gelah lit terjadi mujizat. Paulus pe lang nina Tuhan. Aku pe rukur ka nge i jenda min ndai Tuhan Jesus e, masa-masa Tuhan Jesus me jenda. Cocok ka nge siakap ateku ka. Talu min ndai mate bapa ndai ku ka adi je Tuhan Jesus e. Adi je Tuhan Jesus ndai talu min mate kekelengenta ndai ri. Tapi bage seh paksa enda, lang, cukup kap lias ateku. Kekelengen ni Tuhan, ise kin jenda kita idah tawa ia. La lit persoalen, la lit duri bas dagingna. Kerina lit. Kerina kalak tawa, tapi kerina kalak ka pe tangis. Kerina kalak cirem, tapi kerina kalak pernah ngalami kekecewaan. Nderlih tawa ersurak kerina sanga kita i lapangan RC. Tawa kerina, kuidah kalak e la lit je tangis. Tawa kerina ersurak-surak. Si ervoli pe nderlih dauh ia, penantang ka. Oh, ayo ni, e pe tawa denga kam mesui nge. Kalak Tambunan ndai kin si baju megarah ndai. Bepok nina tangan gope leping ngitingku. E pe, "Nggak apa-apa, nggak apa-apa," nina ka. Tapi dungnya kulit kita lemas teku ka. Tapi tawa meriah kerina. Lit je ngerana ka kami. Meriah kal siakap ni pandita nina. Meriah kal siakap ningku. Tapi bage mbok ningku ka si reh katinta, baru denga lawes perbulangen piga-piga wari si lewat. Tapi bage mbok, Ia pe kebenen kam ah, ningku. Ia ya, nina. Tawa kerina idahndu kalak enda, kurang lebih 250 kalak nina panitia. Erbebe kerina, Bu, ningku ka. Payo ka kin me pandita, nina. Ke bagi kam pe, megegehlah, ningku ka, man ibu ndai. Ue pandita, nina. La ia pedagang lo dadi, pokokna mbelas kan ningku ka. Bage ka nge katena man bandu pe. Kerina nge kina kerina kalak tawa si idah. Tapi si idah tawa e pe kecewa kami. Idah nge kerina kalak bahagia senina ras turang. Tapi kalak si idah bahagia e pe khawatir kam. Supporter pe nderbi, ui, tak kurang gaya-gaya kami nderbi supporter e. Tapi e me petenang diri kenti si kalak pemilih. Kerina kalak si idah tawa, tapi si tuhuna tangis e kekelengen Tuhan, si tuhuna kita nge, kita kami. Idah tempa la lit masalahta, tapi si tuhuna mbue kin perbebenta. Angkat perbebengku, e Tuhan. Dekdek min duri bas tangingku, e Tuhan. Pepalem min penakitku, e Tuhan. Pekena min pasangan geluhku, e Tuhan. Pekena sampati min kami bas juma kami, Bapa. Pekena-kena min ekonomi kami, Tuhan. Sampati sitik anakku, e Bapa. Pekena-kena min jabu kempu permenku enda, Tuhan, ras anakku, e Bapa. Kelangku e ras anakku, e Tuhan, ninta. Tetaplah pindo. Tapi bicara lam pe, ula e pekiti ukurndu nirangken kam ras Tuhan. Nina sektor Filadelfia ndai, rende-rende muji Dibata. Ersurak kita kerina muji Dibata, nina sektor Filadelfia. Bage nari man sibahan. Labo nari sibahan. Sitambahi ketemu juta, sakit nina kita. Tah kai gia genduari sipindoken man Tuhan kam kerina kekelengen Tuhan. Melala gia kekurangen i bas geluhta. Melala duri-duri si erbahanca mesera si kita nggeluh. Melala duri si erbahanca mesera kita la dalam bujur man Tuhan. Melala duri si erbahanca la ateta keleng geluhta enda. Kecapkenlah nge. Keleng ateku kam anakku, nina Tuhan. Misericordias Domini. Aku tetap bersamamu, meski kamu tidak melihatku. Tapi dengarlah, aku selalu ada di nadi. Nai labo kita anak-anakna, tapi genduari enggo kita anak-anakna. E maka bagi anak si metedeh nandangi orang tuana, si enggo lawes nani kena, tetaplah dahi Tuhan. Ngerana-ngeranalah kam ras Tuhan, i bas kerina kecibal geluh. Tatap kalender e, adi foto Tuhan la lit, mungkin melit kalender ah. Biasanya kalender je foto Tuhan Yesus mungkin. Malah kalender si hari-hari baik kalak kalunen ndai. Kalak tudung kak je mungkin. Adi lit je kalender Tuhan, tatap dahi, ngerana-ngerana kam ras kam, ngerana-ngeranalah kam ras Ia. Tupung bulu ukurndu, monci kiniteken, ngerana-ngerana kam ras Ia. La padah kam mela, tedeh kal atena. Bagi nina i bas Hosea ndai, si ngajari Israel erdalan, e me Aku. Aku si ngangkit-ngangkit ia. Selalu lias ate dingen kekelengen Kutegu-tegu, Kuangkit jenari Kupedeher ia ku pipingKu. Mungkin kam dua romantisna Tuhan e. Jatuh cinta kal ia man kita. Tapi ngomong si rupaken si salahken ka Tuhan. Kuangkit jenari Kupedeher ia ku pipingKu. Tunggu Aku jenari Kusulami ia. Ingetndu kam uga ras anak-anakndu e. Bage si tuhuna ibahan Tuhan kita. Aku tetap bersamamu meski kamu tidak melihat Aku. Tapi dengarlah, Aku selalu ada di nadimu. Sekalenda kam iangkat jadi pengurus PJJ. Sekalenda ilantik kam enda kam jadi pengurus PAUD. Kam enda kari pe jadi orang tua nandangi anak-anak PAUD. Ula kari akapndu si bas anak-anakta bas PAUD e enggo sikap kal akapna erbapa ras erbapa. Banci kam rumah e pe la akapna ia erbapa, la akapna ia ernande, geluh denga gia nandena ras bapana. Kam lah jadi orang tuana. Pertemani ia, angkit ia, pekena-kenandu ia. Kam jadi orang tuana si pertua. Megegeh kam aminna gia i tengah-tengah jabu anakndu pe si man kepkepen. Tapi sekalian jadi pengurus PAUD, ukurkenndu uga aturna si mehulina man bana senina. Bage pe kam si jadi pengurus PJJ, kam ka nge jenda si ngecapken pemena Tuhan e hadir i bas kam. Engkai maka genduari kam pilih Dibata, engkai maka la marenda? Bage ka kin dalanna. Bage ka kin dalanna. Marenda mungkin langa kam siap, tapi nina Dibata harus kam ini. Harus kam. E maka kam si genduari iangkat jadi pengurus PJJ. Gejapkenlah, i ja Tuhan e ras kam. Ja. Dehenndu nge, lebe-lebendu nge, ja. Tapi bas pergulangenndu. Adi bas pergulangenndu i je Tuhan e. Rana-rana ras. E maka man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Aku selalu ada di nadi. Amin. Mari ras kita tutup.